No tšau, sõbrad! Teate, ma teen täna midagi, mida ma üldjuhul vist väga teinud ei ole. Ma teen täna midagi väga lihtsat ja teiseks ma tahan katsetada uut formaati oma videodega. Nii et kui sulle see video meeldib, siis kindlasti anna mulle ka all kommentaarides teada või kui ei meeldi, siis anna ka kindlasti teada. Et ega ma muidu paremaks ei saa, kui teie mind ei aita, on ju. Nii et hakkame aga pihta. Teeme täna siis küll valmis seguga, aga ma lisan siia oma poolt ka natuke maitseid juurde. Teeme fajitasid. Et fajitad on tegelikult hästi mõnusad Mehiko pärased nii-öelda... Kuidas ma ütlen nende kohta isegi? See on nagu selles mõttes, ta on roog, aga teda üldjuhul süüakse tortilladega. Ja kui me teda tortilladega sööme, siis ta tegelikult on mega hea. Ja üldjuhul fajitasid tehakse kanaga. Meie teeme täna hiidkrevetidega. Aga hakkame juba pihta. Paneme kohe esmalt panni kuuma ja paneme ka kohe õli pannile. Kuumutame üles, võtame punase paprika ja kollase paprika. Tükeldame ära umbes sentimeetri laiusteks tükkideks, viiludeks ja sealt liigume edasi. Ja kui need on vahepeal juba ära hakitud, siis ma saan krevetid vaikselt eelpraadida. Ma panen nad panni peale ja ma praen nad poolenisti läbi, et saada siuke kerge krõbe kiht neile. Oluline on see, et krevetidel ei puutu saba ja pea kokku, ehk siis nad ei muutu O-kujuliseks. Ehk siis me küpsetame krevetid tegelikult pool küpsenuks ja siis võtame nad pannid uuesti ära. Ja samal ajal kui krevetid praevad, ma lõikan veel ühe suure portobello ka ära. Kui sul portobellot ei ole, sa võid kasutada ka ühe portobello asemel 100 grammi šampinjone. Oh my god, kui hea kreveti lõhn on! Võtame ka viimased krevetid pannilt ära ja põhimõtteliselt ongi meie krevetidega ühel pool. Ja mida see praadimile meile praegu annab selle, et krevetid jäävad mõnusalt krõbedad, seest ilusti pooltoored, nii nagu me praegu tahame. Ja pannile jääb siuke mõnus karamelliseeritud kiht, see annab meile ka fajitale väga hea maitse, nii et seda pead sa kindlasti tegema. Kindlasti proovima, nagu Fianna ütleb. See krõbe karamelliseeritud kiht annab mõnusa umami maitse. Kui krevetid on praetud, ma panen uuesti panile tibakene õli veel ja läheb meil edasi. Seened paneme kõige alla, et kui seened korralikult läbi praadida, need annavad ka meile mõnusalt palju maitset ja see teeb selle fajita eriti heaks. Paprikad lähevad peale ja siis kaas peale. Ma panen kaanega peale nüüd. Ja samal ajal kui meil siin panni all nad natuke juba hauduvad, ma hakkin maitsaineid ka juba natuke endale ära, et anda lisamaitset veel juurde. Sibula hakkime siis natuke õhemalt kui paprika, aga ikkagi jällegi pigem laiemad pool kuud. Ja nüüd sa näed, kuidas need seened on ilusti mõnusalt karamelliseerinud. Sellepärast me nüüd siia alla panimegi, on ju? Edasi maitsaineid ka. Küüslauk ja chili. Chili osas vali ise, millist chillit sa paned. Mina kasutan eriti teravad chillit ja kui sina tahad natuke vähem, siis pane lihtsalt natukene vähem. Mina kasutan rory chillit. Sa võid ka kuivatatud chillit panna, kui sul muud ei ole. Küüslauku paneme päris ohtralt. Küüslauk on hea ja sobib eriti hästi selle roa juurde. Annab samuti sellest mõnusat teravust siia juurde. Ja kui maitsained on hakitud, siis kogu vedelik uuesti siia panni peale tagasi ja paneme ka maitsained siia sisse. Lihtsalt raputame need siia ühtlaselt peale ära ja jaotas sibulad natuke laiali, et nad ühtlasemalt küpseks. Ja nüüd kaane alla hauduma. Natuke laseme haududa veel ja siis segame ära, saame ka fajita segu juba juurde panna. Aga vahelduseks ma võtan endale juba ahjupanni. Ahjupanniga on lihtne. Kasutame tortillasid, nagu ma teile ütlesin. Tortillade puhul ise otsustad, kumba sa tahad kasutada, kas keskmiseid või väikseid. Mulle meeldib väikseid kasutada, sest väiksed on siuksed eriti nunnud.
aga ütleme niimoodi, et nendes sa saad terve selle pakki ära kasutada selle koguse põhjal. Kui sa tahad natuke vähem proovida, siis kasuta lihtsalt suuremaid, on ju. Saad endale 4 tortillat. Tortillade puhul sa võid neid muidugi alati ka pannil praadida, aga meie teeme neid ahjus. Ja siis ma panen nad lihtsalt ahjupannile, ma jaotan nad laiali. Ja miks ma teen seda ahjupannil on sellepärast, et kuna neid on lihtsalt nii palju, ma ei viitsi neid panni peal praadida ega küpsetada, siis ma lasen nad lihtsalt kergelt ahjus kuumaks. Siis neid on eriti mõnus süüa. Natuke selline overlapping, täiesti okei on ju. Ja niimoodi ta siis lähebki, et mina kasutasin väikseid tortillasid, sina võid siis kasutada keskmiseid, kui sa tahad. Tortillad me paneme siis viimasel hetkel ahju, aga nad ei pea ahjus kaua olema, võib-olla 1-2 minutit, et lihtsalt soojaks saada. Aga võtame meie fajita segu ja paneme selle pannile juurde. Blogis on ka üleval minu enda tehtud fajita segu, nii et kui sa seda tahad proovida, siis kindlasti mine blogisse ja võta sealt proovi järgi. Seda terav. Kõik on hingetud. Ja kui sa nii hingetu ei taha olla, siis sa ei pea kõiki seemneid ära panema. Aga paneme siia ühe laimimahla ka. Rullime selle laimimahla ära. Rullime ta siit ilusti välja. Nii. Väga hea, kohe on valmis. Ma panen meie tortillad ka ahju. Ahi on mul 200 graadi juures ja siis 1-2 minutit on nad siin ahjus umbes. Kui tortillad on ahjus, siis krevetid pannile uuesti. Laimimaht peale. Krevetid siis viimasel hetkel, et nad üle ei küpseks. Natuke maitsestamist ka veel. Natuke soola. Krevetti oli oma jagu, on ju. Ja ma vajan pipart ka natukene veel. Segame läbi. Ja põhimõtteliselt ongi tegelikult juba valmis. Kuumus välja. Ja koriander. Natuke purustan teda siia sisse. Koriander sobib siia ime hästi. Sa ei pea seda eraldi hakkima, tee ta lihtsalt natuke väiksemateks tükkideks ja imeline. Ja segame läbi. Vaat see lõhnab hästi. Oo jaa. Kui tortillad on valmis, võtame nad ahjust välja. Me võtame siit ühe mõnusa tortilla. Tortilla peale paneme seda mõnusat segu. Kui sa tahad, sa võid siia alla panna ka salatilehe. Mina salatilehte ei taha. Natuke paprikat, sibulat, kõike on ju. Ja kui sa liiale lähed täidisega, siis see kõik voolab sealt välja, aga noh, kui välja voolab, siis on hea. Nii, minul on tehtud juba guacamole valmis. Kui sa veel guacamolet teha ei oska, siis mine vaata mu blogisse, seal on ka kindlasti retsept, mida sa saaksid katsetada. Guacamole sobib siia väga hästi, annab sellest mõnusat kreemilisust juurde. Nii. Nii, oh my god. Nii, siis natuke teeme maitse mahedamaks, sellepärast, et muidu meie kõigi suud hiljem põlevad. Ehk siis natuke tavalist hapukoort siia. Nii, jaa, oja. See on kui mõnus. Nii, ja et vahepeal jälle liiga mahedaks ei lähe, siis chili majoneesi, chipotle chiliga on ju. Selle paneme ka siia peale. Oh jaa. Oh my god. Ja valiku võimalusena, sa võid jalapeenot ka veel panna, aga
Ma ütlen ausalt, mina oma eluga veel riskima ei hakka, sellepärast, et ma ei tea, kui terav see on, aga tõenäoliselt ma järgmisel korral juba panen natukene seda ka. Aga serveerimiseks natukene veel koriandrit siia peale. Ja selline ta on mõnus, kerge ja väga kiiresti valmiv õhtusöök. Nii et ma loodan, et sa naudid, proovid ja katsetad täiega. On ja. Aga kui sa ise mõtled, et kuule, et ma ei taha pulbri valmis tehtud pulbriga teha, siis blogis on ka retsept üleval koos minu tehtud fajita pulbriga, kui sa tahad rohkem endale maitsaineid osta ja katsetada ja miksida ja teha. Nii et proovi kindlasti järgi. Anna mulle teada, kuidas sul läks, kuidas sulle meeldis ja kuidas sulle minu uus videoformaat ka meeldis. On ju. Aga näeme juba varsti jälle ja head isu! Okei, see teravus hakkab vaikselt kohale jõudma. Okei, see on terav. Kui hapukoort ei oleks, siis ma sureks vist. Oh jaa.